Bad, sure ball. Tama lang. Bukahan mo lang ng bukahan. Malayo masyado. Dikitan nyo, ilangin nyo lang. Logi, wala na, leg na. Leg na. Dikit lang, dikit lang. Lapit ba, lapit. Ayan na, Ryan. Ate na. Pondo tayo! Pondo! Bad, Pondo! Ikaw bad, ikaw bad. Diskarte mo, dos. Uno muna, uno. Good! Good! Walang offensive foul. Sige na, Ray. Bigyan mo muna, offensive lang mo. High score. Lapit, Ray. Lapit, Ray. 12-11. Score. Isa lang. Putang ina mo. Okay, Bad. Pasok mo. Pasok mo! Patay na, bad oh, patay na bad! Score natin, 13-11. Humingi ka na sa puwet. Oy, dikit! Good! Pondo, Huli. Bad, relax na, pagurin nyo. Bad! 3-1, 13-11. Bad, huwag ka magpadali masyado. Pag-aralan mo muna. O, alalay lang. 3-2. 3-2 tayo, guys. 3-2. Ang katalina, nangyayari sa pagkano. Ryan. Depensa mo, Ryan. Uy, ano yun? Walang warning. Wala pang warning, boss. Wala pang warning. Oy, Flo. Salamat, ha. Thank you. Bigyan ako ni Flo G, solid, oh. Maraming salamat kay Flo G. Binigyan ako ng free free. Salamat, Flo. Ano yun? Wala pang warning, bad. Uy, bump. Wait, ba't may ganun? Lapit. Isa lalamang isa. Lapit, Ray. 3-2 tayo, 3-2. 10 minutes shot clock. Buti tinapon. Sayang, pare. Kumpiyansa sa dos. Bad! Humingi ka na sa puwet, Bad! Huli! Huli! Atin! Blue ball. Abad, uno lang muna. Mamaya ka na magdos. Sige na, i-all mo muna. Huwag ka magpadali. Okay, dandanin mo lang. All tayo, pasok mo. Pang! Pondo! 4-3. Lamang na tayo isa. Huli! Atin na! Portri tayo, 4-3. Lamang na tayo isa. Pondo! Alaga! Abad, alaga! Atin na! Ala! Abad, uno. Alaga ah. Uno lang muna. Pag dalawa lamang. Huli! Dali! Uno lang. Open na. Ayos na! Labas. Pasok mo. Bang! Tatlo! 6-3. 6-3, boss. Hoy! Double! Bad, kapit ka, ball, bad. Bad, buka lang, buka! Kapit ka, ball, bad. Huli! Bad, uno. Huli! Oy! 7-3! 7-3. Huli! Bad, buka, Bad! Pahinga, tira mo! Bang. Tablay. Ina mo! Balik! Ano ba, do? Bang. Tablay. Good. Ang ina mo! Abad! Piso lang.
Dikit, dikit! Buka na, buka, buka! Oy, abad! Nice D. 7-5. Pagtagaan nyo. Namadali ni Abad, lamang na kayo. Ano naman? Alaga na kayo, lamang na kayo eh. Sige, bantayan mo yan. Kaya mo tapo eh. Sige. Wala! Bondo! Bondo! Ge, pahinga, hinga! Andre, tubig! Bondo pad. Huli! A3. 8-3! Balik! 8-5! 8-5! Buka, buka, buka! Buka! 8-5. Ge, lugaw yan! Oh! Nice foul. Nice foul. Pare, paalalain mo na lang 8-5 no. Abad, tara dito, abad. Abad, tara dito. Huwag ka lang magposto sa uno-uno lang. Tagalan mo. Pwede ka naman pahingi. Wala shot lock pa. Na tayo, dalawa. Pahinga na kayo kasi lamang na kayo, dahan-dahan. Ilay mo na doon. Abad, uno-uno lang, bad. 8-6, matatapos na yan ha! Robot si Ryan. Matatapos na yan! Dali lang. Pasok mo, bang! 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 Nice bad! Wala na. Pinalas. Last na. Kayo din na, boss. Sige lang, Sige na, bad. Bad, uno muna, bad. Bad, uno lang! Bad, huwag ka dyan, masikip dyan. Dito ka lang. Sabi ko sa'yo. Ina mo? Hoy! Time out. Tangin na. Score natin, 19-18, isa lang, 1-21. Warning na, warning 18. Isuin nyo na lang. Ray! Warning na kayo. Nasa tayo ni Floji, oh. Inaasar tayo ni Floji, oh. Inaasar tayo ni Floji. Naasar si Floji dito. Lig na daw tama namin. Ayun na, tingin mo dito. Game, bakbaka na. Okay, Abad. Ryan, iskilay mo na agad. Rise, screen na mo na. Rep, 1 meter tayo, rep. Okay, layo mo na yan, Ray. Foul. Penalty. Sabay. Abad, isa pa. Abad, natatapos na yan, ha. Kapadawa ka mo masyado yung bola. Ayaw. Laban. Foul, Edwan. Okay, sure ball. Madali, abad, ha. Abad, take time, ha. Natapos na tayo. Bad, relax lang, bad. Nice. Last. Bad. Buka mo. Titira yan. Paulin mo na, bad. Abad, titira yan, ha. Abad. Olas. Bad, bad. Tabek. Subalbal. Relax. Huwag kang matapos na gago.
Last na tayo, penalty ka pa. Wala na action ha. Wala. 1 meter!